Хальхи вӑхӑтра пире мирлӗ пурнӑҫ лӑпкать. Ҫапах хӑш-пӗр ҫӗрте паян та вӑрҫӑ-хурҫӑ пырать. Шел те, Раҫҫей историйӗнче юн тӑкӑннӑ тапхӑрсем пайтах. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче хальхи вӑрҫӑсенче шар курнӑ салтаксен шӑпине уҫса паракан ятарлӑ фотокурав уҫӑлчӗ. Унта хулари кадет шкулӗсенче вӗренекенсем Афган вӑрҫин паттӑрӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Вӑрҫӑ кашни ҫыннӑн тавракурӑмне кисретсе ярать. Пӑшал сасси, сивӗ хӗҫ суранӗ тата ҫумри юлташсем пурнӑҫран уйрӑлни куҫ умӗнчех пулсан та ҫын тивӗҫлӗ пурӑнма тӑрӑшать. Унсӑр пуҫне хӑш-пӗрисем хӑйсенче ҫӗнӗ пултарулӑх енӗсене асӑрхаҫҫӗ. Пӗрисем ҫырма, теприсем илемлӗ ӳкерчӗксем тума пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш Енре те ҫакӑн пек ҫынсем пур. Вӗсенчен пӗри, Хмыт хушма ятпа ҫӳрекен Анатолий Ефимов, Афган вӑрҫин салтакӗ. Вӑл поэмӑсем, балладӑсем, романсем тата пьесӑсем те калӑплать. Унӑн сценарийӗсем тӑрӑх Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче спектакльсем лартаҫҫӗ. Сутӑн илнӗ чыс пьеса пурин кӑмӑлне те кайнӑ. Вӑл хальхи вӑхӑтра та театрӑн репертуарӗнче. Эпӗ 82-мӗш ҫулта Афганистана службӑна лекрӗм. Унта тусем ҫинче ҫапӑҫса ҫӳренӗ чухне тӗрлӗ лару-тӑрусене лекме тиврӗ ман. Ҫавӑнпа та хам мӗн курнине, мӗн илтнине эпӗ хамӑн пулас кӗнекесем ҫинчен ӗмӗтлентӗм ҫавна ҫырса пама. Ҫавӑнпах эпӗ Шупашкара килтӗм, ҫавӑнпах эпӗ вӗренме кӗтӗм, ҫавӑнпах ҫак хамӑр литература ӑсчахӗсене вуласа тухрӑм теме пулать ӗнтӗ. Пӗр литература ҫеҫ вуламан эп. Ну, чи кирли, чи лайӑххи ман пурнӑҫра ҫак Алексей Александр Волковпа тӗл пулса унпа туслашни. Вӑл мана хӑйӗн пурнӑҫӗнче питӗ нумай пулӑшусем пачӗ. Ҫак роман ҫырма, мӗнлерех тумалла, мӗн ҫырмалла, мӗнлерех калӑпламалла, ҫавсене пулӑшса пынипе вот иртнӗ ҫулсенче ман кун ҫути курчӗ пӗрремӗш кӗнеке, роман пӗрремӗш кӗнеки, кайран иккӗмӗш кӗнеки те. Афган вӑрҫинчи хӑрушӑ самантсем тата тепӗр ҫынра пултарулӑх уҫса панӑ. Иван Андреев гитарӑпа кӗвӗ-ҫемӗ кӑларма пуҫланӑ. Юрӑ пулмасан, тен, вӑрҫӑран таврӑнас та ҫук, тет паттӑр. Афган салтакӗсем кадет шкулӗсенче вӗренекенсемпе пӗрле ахалех ӳнер музейӗнче пуҫтарӑнман. Кунта йӗри-тавра тӗрлӗ вӑрҫӑсен сӑнӳкерчӗкӗсем. Ҫак фотосене курса ҫамрӑксем хӑрушлӑх серепинче еплерех пулнине тӑнкарма пуҫлаҫҫӗ. Калӑпӑр, Валерия Курсакова тата Наталья Васильева кадет шкулӗнче вӗренекенсем ҫак курава пула Тӑван ҫӗршывшӑн тата та ытларах хӗпӗртеме, мӑнаҫланма пуҫланине ҫирӗплетрӗҫ. Иртнӗ вӑрҫӑсенче пуҫ хунисене нихӑҫан та манманнине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Екатерина Абрамова, Николай Яковлев.